Tei bono khe romphre narwgwi bolongo twlang thangkha, muni gonji no khugwi se bukhukno thubui twlang thangkha, hwnkhe bolongo thangkha bini mo dress rok khugwi jotono sakni ri jotono khibai bag rok khita bai juta rok khita bai bono ah jaga no mokholwi aphuru koso rok khugwi yakung yak khaui. Khowai Kalyanpur school ni class 7 pori tongnai Tiprajwk bwrwi romphrejak buini nukhungni chamrisa bai eba Sunil Debbarmani chamrisa Porimol Debbarma bai. Bahai khe hinkhai bwrwi bwsa school ni phirogwi nogo thangma jora aphuru lama kasaui bolongo je muchungtwi romphreka Porimol. Aboni ulo bwrwini buma bupha borokni bwsajwk romphrejakmani joto kok saimankha, a bagwi bwrwini buma bupha para kaisa borok ringwi meeting khaikha, aphuru parani borok sakha romphrejaknai bwrwino eba bini buma buphano dabi 1,10,000 rang ridi hinwi sakha romphrenai Porimolno. A jora bwrwini buma bupha rangni kokno khwnai jotono chup wngkha eba khorang tisaliya, tei tabuk aboni 2 mas ulo romphrejaknai bwrwi eba buma bupha tabuk phano 1,10,000 rang rijakya eba maya wngma bagwi romphrejaknai bwrwini family borok tini onek salni ulo khorang tisakha borokni bwsano romphre somphre khai life nosto khaio hwnwi. Hinkhe phaidi chwng tini abo joto bisingni kok teibo kaham khe sai manlaino, tangwi bahai khe rang bai bukhuk muthupjak tongna kwlaikha. Chwng tini abo joto sai manlainai, hinkhe video no paithak jora kaham khe naidi. O video naina swkang puilano sanai baksa saimanai tongo, baksa saimaya tongo. Haiphano chini baksa subscriber chwngno message tei comment khai sama bagwi chwng o video explain ma swnamkha. Puila swkang sinimung sanai, bwrwini mung tei kami exact detail amswk sana thangya, abo kaisa bini private life. Haiphano chikonsa saono o story wngkha Khowai Kalyanpur plus PS Kalyanpur area ni kok. Romphrejaknai bwrwi class 7 o pori tongo, tei romphrenai chwlani mung Porimol Debbarma, bo present o Sunil Debbarmani nukhungni khachuksa chamrisa. Phadi hinkhe tabuk Porimol Debbarmani tomung sai manlaino bahai khe class 7 pori tongnai bwrwino romphrewi bwtharna naikha tei bahai khe yogwi phaikha aro saboni chaya tong joto bisingni kok norokbo sai mandi. Puila swkang khoroktham bwrwi school thangwi nogo phirogwi tongkha, a jora khorokthamni bisingo khoroksani swkang nok malaikha, aboni ulo tei khoroknwi bwrwi borok nogo thang tongma jora lamao chwla khoroksa bai malaikha, bini mung Porimol. Aphuru Porimol o bwrwi khoroknwino nugwi khoroksano sao, "Nwng nogo thangchidi, bono ang tunwi riwano." Porimol abo kahai kok sama ulo khoroknwi bwrwini bisingo khoroksa bwrwi bini lama chupchap thangwi paikha. Aphuru Porimol gana gini borok kebono nukya eba kwrwi wngwi tei khoroksa bwrwino phatsa bukhuk muthubwi bamwi twlangkha hakchal bolong bisingo. Aphuru Porimol o bwrwino romphre somphre khai bini joto dress norbaikha tei bini khoni chamani tei biri nwngmani hada bwlai abo kahai o bwrwino charwi rikha, a bagwi bwrwi kunu saimaliya bokhorok mihim kwlai tongkha eba phan maliya. Abo kahai jora Porimol o bwrwino bini t-shirt genji chumani abo bai bukhuk muthubwi bini je muchungtwi khaikha mane khai romphreka. Aboni yagulo Porimol swrapsa rest khaiwi teisa bwrwino haino hai alka jaga twlangwi romphreka tei last phaisingo hinkhe Porimolni swrapsani tongthok muchungma jotono paikhe o bwrwino bwtharna hwnwi buphang saka khachiwi kwlangna naikha. O jaga kaham khe khwnadi, Porimol o bwrwino puila swkang romphre paikhe aboni ulo tei waisa alka jaga twlangwi romphreka, bini tongthok jotono paikha hinkhe last phaisingo o bwrwino sak sak thwio hwnwi buphang saka khachiwi kwlangna naikha Porimol. Aphuru gana gini je tongnairok nugwi chwla tei bwrwino rom laikha, aboni yagulo romphrejaknai bwrwini nukhungo buma bupha jotono saimankha borokni bwsajwkno Porimol Debbarma romphre somphre khaikha hwnwi. A bagwi bwrwini phaisingo abono twi tamo khainai khaiya kok chaplaina bagwi kami kaisa bichar eba meeting khaijakha. A jora parani borok o romphrejaknai bwrwino eba buma buphano sakha, "Norokni bwsajwk tini school ni phirokma jora Porimol bai romphrejakmani abo ekdom chaya samung. Aboni bagwi chwng para kaisa tonglaina se hinkhai parani kok kebono ta khwna ridi, parani kok parono tongsidi. Tei romphrejakmani aboni bodla dabi 1,10,000 rang ridi," atwi khe parani borok o romphrenai chwlano sakha. A jora romphrenai chwla Porimol yokna bagwi bini chaya gosiwi sakha, "Ang 1,10,000 rang rinai, ani bo chaliya," atwi khe gosikha. A bagwi romphrejaknai bwrwini nukhung eba family member rang rina hwnwi sajakma bagwi kebo kunu saliya, jotono chup khai tonglaikha, "Do ako rang phano risidi," hwnwi. Abo haikhe kami kaisa kok sai jora kolok tongma ulo romphrejaknai bwrwini buma bupha o rangni kokno tisakha eba rang rina kok tangwi riya atwi khe sakha. Aphuru romphrenai chwla Porimol rangni kokno khwnakhe tini khwna hinmang daily kok pherwi kharwi tongkha. Tei abo haimang 2 month eba 2 mas jora laikha. Aphuru kai romphrejaknai bwrwini buma bupha wansukha borok ba chwngno chalak se sai tong bwla rang rina kok riya, rang maya hwnwi jolijakha. A bagwi onek salni ulo thangnai salni swkang bwrwini phaisingo police case eba report khlai rikha Porimol Debbarmani mungwi borokni bwsajwkno romphrewi rang riya, dabi riya tei borokni bwsajwkni life nosto wngkha, atwi khe khorang tisaka bwrwini family. Abono twi tabuk police rok naitulaijak eba samung khai tongo. Hinkhe norok tabuk amswk jora je khwnawi kaham khe bujiwi mankha na, class 7 pori tongnai bwrwi bwsa bahai khe Sunil Debbarmani khachuksa chamri kwtal Porimol bai romphrejakha. Abo joto norok o video explain ni bisingo kaham khe teibo bujikhana hwnwi chwng kha khlaio. Video ni main kok abono kami eba parai amchai borokni uansukmung belai sitra, buini bwsajwk romphrejagwi hamya samung khlaijagwi bwtharjakna nai tongo. Abo kahai jora parani borok saka rang 1,10,000 dabi risidi tei a kokno arono pai ridi atwi khe saka. Mane borokni koktwi hinkhai romphrejakmani dam 1,10,000 rinai teibo je romphrenai Porimolno kunu ta khaidi phiyogwi ridi abo hai kok saka parani borok. Hinkhe o jaga amswk kokto sana thangya chikonsa sana muchungo rang bai dabi riwi tamo khainai tabuk o cherai eba bwrwi bwsa thwiyasani bagwi life nosto wngmani abo khe tamo rang bai phirogwi rimanai haida. Tini o kokno sakaiba chwng je sanai siplai hinjaka. Example, cherai bwsano romphremani solution 1,10,000 rikhaino se problem solve wngo hinkhai. Atwi tongo hinkhai nwng ang jesa phano rang 1 lakh twlangdi, lukuni bwskango thangwi je bwrwino chajago abono yasi suri 1 lakh rang khitardi. Je muchungtwi khaimano atwi da wngma kwlai. Tangwi hinkhai rang bai se bukhuk muthupjago chini borok giyan kwrwngrok. Dari kok sana thangkhe rang se important, borok hinkhai kunu important kwrwi, baksa baksa borok rangno se bisi hamjago, abono kubui kok. Tini jotoni mokol bwskango je borok hamya wngwi se manjak pakha hinkhai a hamyani logi tangwi support khaiba kunu bujimaya. Chwng o video jaga abo kebono kaham eba hamya sana thangya, je nugwi khwnamani abono sama se. Tangwi hinkhai amswk buini bwsa romphrewi bwtharjakna naikha, abo se parani borok tamo saka, 1 lakh rang ridi phu. Abono hino rangni power Tiprasani tomung. Chaya sama tongkhe nakardi, jodi aro sak nijini ani nini mwnai eba bai romphrejak thula a borokno jagano swpragwi police ni yago riya karwi abar nini rang 1 lakh ni bagwi ukuluk ukuluk rwtharwi chukkhai tongnai haida. But abo ani bwkhani kok se, norok tamo khaino ang saimaya, haiphano ani bwkhani kok le abono. Sudu amswk simiya bwrwini phaisingo tamono uansulaikha saimaya, romphrenai chwla bai rang rina kok sajakheno chup wng thangkha. Tangwi chup wngkhana bwsa da important eba rang. Tangwi hinkhai atwi jora parani kok buini kokno uansukya karwi sak nijini bwsani bagwi uansugwi action nana se nango. Tamoni hinmale norok buma bupha se bwsajwkni bagwi uansukya parani borok eba bui uansuknai sabo. Tabuk sakaiba chwngno hamya hinjaknai teibo chwngno nakardi ma sachinai. Puila khai bwrwini family 1,10,000 rang manai hinwi chup khai tongkha, tabuk 2 mas ulo rang maya hinkhai khorang tisalaikha borokni bwsajwkni life nosto wngo hwnwi. Abo tamo style, abono tamo sanai tei buji glak. Please chwng amswkno sao o rang bai borokno compare ta khaidi, tei chwng keboni kaham hamya sana thangya. O video jaga je sajakmani wngkha, keboni kaisa kaisa kamio tabukbo chini Tiprasa kaham hamya uansukya, rang bai joto kisu khaijagwi kholopjagwi bukhuk muthupjak tongmani nugwi tongo. Abono tei chikonsa kok sajakmani se uansukdi, bujidi tei saimandi jotono kaham hamya. O kokno bujiwi chajakhe share khaidi, jodi kok sama chaya tongkhe nakardi, haiphano last kok abono sanai rang bai borokno ta surchadi.